Gwyrdd ni. Mae newydd fy nharo. Dwi ddim yn ei deall y geiriau cyfarwydd hyn. Masarnen, banadl, ysgawen, briallu mai a cerddunen. A chymaint o rai tebyg o deuon ar ei traws yng ngerddi cydladwyr. Peidiwch yng nghamddeall. Nid problem iaith yw hon. Mi wn mae planhigion neu goed yw rhain. Darllenes y geiriau droion mewn cerdd neu ysgrif. Ond dyna'r pwynt. Ei darllen yn unig. A welais gerddunen erioed? Do'n i ddim. A ydw i wedi arogli banadl? O bosib. Ond ni o'n i sut mae'n edrych hyd yn oed. Neu chyffwrdd a rhisgl masarnen. Ni fyddwn yn nabod un pe bain cwympo arnaf. Nid bod peryg o hynny yn ein cwmni. Nid yw'r fandaliad lleol yn gadael i unrhyw goeden dyfu'n uwch na nhw. Ond mae tyfiant yma. Oes. Gwellt yng nghracio'r erwau concrit, lle safodd y gwaith haearn. Glaswellt byr y parc, mae sawr ar bnawniau segur yr haf yn gymysg â ogle baw cwn. A'r hirsgwar bach twt o lawnt newydd, tu fas i unedau gloiw y stad diwydiannol wag. Yn frown, fel amlen byddal. Mae gwyrdd ni wedi hen gilio i gyrion fy nid, a'i eirfa gydag ef. Rhymyn o flerwch ar ei ffordd ysgoi, rhywbeth i yrru drwyddo o dref i dref yw natur i mi. Dirgelion dienw yng nghilfachau'r cof. Chwyn anhysbys ar lan y nant angofiedig sy'n rhedeg mewn cwlfert cul yng nghefnau'r tai drwy'r dref.